Нумаях пулмасть Мускавра «Единая Россия» партин 15-мӗш съезчӗ иртрӗ. Унта суйлав умӗнхи программӑна йышӑнчӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин суйлавне хутшӑнакан кандидатсене палӑртрӗҫ. Съезд ӗҫне ҫӗршыври 2000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Республикин делегацийӗ те. «Единая Россия» партин Патшалӑх Думине суйланма тӑратнӑ кандидатсем ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗҫ. Мускавра иртнӗ съезд ӗҫ-хӗлне пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ тӗллевсене сӳтсе яврӗҫ. «Единая Россия» партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн секретарӗ Николай Малов Мускавра иртнӗ съездра ҫӗршыв Президенчӗн Владимир Путинӑн, «Единая Россия» партин председателӗн Дмитрий Медведевӑн тухса калаҫнӑ сӑмахсем питӗ пӗлтерӗшлӗ терӗ. Ҫынсен пурнӑҫ шайне, пахалӑхне лайӑхлатас тӗллевпе «Единая Россия» парти ятарлӑ программа хатӗрлет. Ӑна йӗркеленӗ чух халӑх сӗнӗвӗсене тӗпе хураҫҫӗ. Пирӗн халь партин суйлав докуменчӗ палӑрнӑ. Ҫак документпа пирӗн кандидатсен Единая Россия партин кандидачӗсен ытларах ӗҫлемелле, ытларах халӑхпа ӗҫлемелле. Эпир ӗнтӗ калатпӑр халь качество жизни те пӗр ҫак качество жизни ӗҫне туса пыма халӑхсен ыйтӑвӗсене татса памалла. Патшалӑх Думин суйлавне хутшӑнакан кандидатсем хӑйсем ҫине илнӗ пур тивӗҫе те туллин пурнӑҫлама шантарчӗҫ.